Joe Evans. Ffyrddiad Elliot Evans dros yr amddiffyn. Griff John yn sydyn I droi, ddim y cliriad gorau gan y fos ar hynny. Elliot Evans I mewn I cwrs Cosby. Cartwright yn clirio tro ma. Ond ergyd I mewn. Gan CJ Craven. Yn rhoi y myfyrwyr ar y blaen. Cwta 5 munud sydd I mynd ar yr ofal. Blerwch amddiffynol gan y tîm cartra. A CJ Craven. Gafodd I anfon o'r maes y tro dwytha iddo fo chwarae am ar yr ofal. A mae o'n dipyn hapusach ar ôl 5 munud y pnawn ma. Keep going this side, keep going this side. Donahue ymlaen at Louis Lloyd. Lloyd. Torri tu mewn. Chwilio am opsiyna. Taro bel a draws y cae. Adar yn Thomas. Joseph Fow tu allan iddo fo. Dyma fo'r gwr Australia. Croesiad Fow. Tuag at Louis Lloyd. Penia dros y bar. Na'r agosa. Mae'r tîm cartra wedi dod hyd yma. A Nina di chwarae ychydig dros 10 munud. Tom Price I lawr yr allt. Wrth i'r hael ddod allan dros yr ofal. Sowdi yn croesi'r bel nôl I mewn! A Sam Jones oedd yno I ddwblu mantais y myfyrwyr. 3 munud ar 10 wedi mynd. A Sam Jones welodd Gerdyn Coch y tro dwytha I Met Caerdydd. Chwarae nebyn Caernarfon. Ond sgorio ma di wneud pnaw ma. I lansio'r bel I mewn I gwrs Cosby yn y myfyrwyr. Bel ymlaen oddi ar pen Tom Price. Ergyd Louis Lloyd. Yn ei gymerodd I wiriad. A fe nath Alex Lang yn dda I wneud yr arbediad. Cartwright. Canfod Louis Lloyd. Louis Lloyd! Ergyd wan ganddo fo. Hawdd I Alex Lang. Oedd hi'n bel wych ymlaen gan Iwan Cartwright dros yr amddiffyn. Ond Louis Lloyd yn methu gwneud y mwyaf cyfle. Mae'r myfyrwyr wedi dwyn y bel rwan, ond ar hanner ffordd. Sam Jones yn troi. Elliot Evans o'i flaen o. Evans I mewn I cwrs Cosby. Ac Ergyd Evans oddi ar y llinell. Yn y pen draw. Caernarfon yn clirio. A mi oedd Ergyd Elliot Evans wedi curo Harry Thomas. Cic gornel gynta. Yr ail hanner. Dion Donahue i'w chymryd I. Penia Griff John ar y targed. Ond yn sydd at Alex Lang. Cic gornel Dion Donahue. A Griff John gododd ucha. Mark Williams di gonad o le ganddo fo. Ganddo fo Mark Williams unwaith eto. Emlyn Lewis yn llithro I mewn. Ac yn amseru dacl yn berffaith. A mae'r Met yn torri rwan efo Emlyn Lewis. Lewis yn dal I fynd, mae Vincent efo fo. Dyma fo Tom Vincent! Ond ergyd Vincent ddim yn curo Harry Thomas. Coes y golwr, nath yr arbediad. Mae Thomas ar ei hyd. Dihangfa I Caernarfon. Mae fo Morgan Owen unwaith eto. Dianc oddi wrth Vincent tro yma a ceibio I Dixon Cabongo. Cabongo wedi brysio nôl serchyneg yn dwyn y bel oddi ar Morgan Owen yn gyfreithlon. Sam Jones I mewn I cwrs Cosby. Chris Craven! Roced o ergyd gan CJ Craven. Harry Thomas efo'r arbediad. Nes ei heb gyfri beth bynnag ac mi o'n ag am sefyll. Gwlyc. Codi'r fel yn uchel. I lwybr Finn Skiverton. Mae Vincent efo Skiverton.
Felly hefyd Bullock sy'n newid dod ymlaen, dyma fo Charlie Bullock. Bullock yn croesi at Vincent! Peniad ar y targed. Harry Thomas i lawr i'w dde'n sydyn ac yn cael ei bywen ar y bel. Peniad yn glir. Mor bell o Donahue. Morgan Owen unwaith eto. Croesiad Owen tro yma at y postyn bella. A llygedyn o baith i'r tîm cartra. Zach Clark yn sgorio. Ac efo 7 munud i fynd. Mae Caernarfon nôl yn y gêm.